гажано эшъёс! Здравствуйте, дорогие друзья! Прямо сейчас из столицы нашей Родины, города Москвы, мы, Удмуртское землячество, присоединяемся к празднованию фестиваля «Всемирный день пельменя». Этот праздник, объединяющий абсолютно всех, и, конечно же, хороший повод, чтобы собраться всем вместе. Пусть в каждом доме будет по пельменю. Ух ты! Гажано эшъёс, сюлмысьтым ӟечкыласько тӥледыз пельняньлэн дунневыл праздникеныз. Ми но тани Мускоысь удмурт землячество мылокыдо пыриськиськом та празднике. Сӥзиськом тӥледлы ческыт мед кошкоз. Ми татын пельнянь лэсьтӥськом кубистаен сӥлен, картошкаен губиен, эшшо огшоры сӥлен. Нош тӥ маин меда лэсьтӥськоды? Коть маин лэсьтэк, ческыт гинэ мед кошкоз. С днём пельменя! Ческыт мед кошкоз! Привет Ижевску! В детстве с бабушкой лепил, их с тех пор я полюбил. Даже не важно, что за фарш, главное, это символ наш. Главное то, что он удмурт, но даже не удмурты меня поймут. Во всех деревнях, сёлах всех, в каждом доме пельменный цех. Сперва в кастрюле, потом в тарелке лежат пельмени, большие, мелкие. Даже не важно, какой рецепт, у них всё написано на лице. Не только Калашников и Италмас, пельмени тоже прославили нас. Любой мой друг, любая подружка знает, что значит хлебное ушко. Туннэ монэн сиёд-а, мынам со котьку вань. Это пища для народа, зэмос удмурт пельнянь. Туннэ монэн кутод-а, кутскомы та ласянь. В любое время года зэмос удмурт пельнянь. Туннэ монэн сиёд-а, туннэ монэн кутод-а, зэмос удмурт пельнянь. Туннэ монэн сиёд-а, туннэ монэн кутод-а. Сое сие котьку котькин, даже тӧро но крестьянин. Тыныд али, шуо мон нош, ойдо сиём, сиёмы ӵош. Тани, тани вилка тыныд, со просто верантэм ческыт. Та самой-самой умой сиён, монэн али соглаш-а тон? Соус тон понай но майонез, пельнянь ноку уз лу мултэс, пельнянь ноку уз луы трос. Пельнянь кутом-а, да не вопрос. Мон тӥледлы шуо, эшъёс, ческыт кошкоз, ческыт кошкоз, котьку чебер, мусо, югыт. Али кутскиз пельнянь вакыт. Туннэ монэн сиёд-а, мынам со котьку вань. Это пища для народа, зэмос удмурт пельнянь. Туннэ монэн кутод-а, кутскомы та ласянь. В любое время года зэмос удмурт пельнянь. Туннэ монэн сиёд-а, туннэ монэн кутод-а, зэмос удмурт пельнянь. Туннэ монэн сиёд-а, зэмос удмурт пельнянь. Улон мынэ азьлань, ми сииськом пельнянь, ми пукиськом гань-гань, но сииськом пельнянь. Гуртын но городын, столовойын но урамын, Чикаго но Казань сиё удмурт пельнянь. Удмуртский пельмешек, круче, чем крутой орешек. Удмуртский пельмешек — супер блюдо без усмешек. Если готовить лень, если устал как пень, просто хавай каждый день удмуртский клёвый наш пельмень. Удмуртский клёвый наш. Знает Ижевск, знает Алнаш. Туннэ монэн сиёд-а, мынам со котьку вань. Это пища для народа, зэмос удмурт пельнянь. Туннэ монэн кутод-а, кутскомы та ласянь. В любое время года зэмос удмурт пельнянь. Туннэ монэн сиёд-а, зэмос удмурт пельнянь. Ческыт удмурт пельнянь. Очень вкусные удмуртские пельмени. Заходите в гости в наше удмуртское землячество.